Muito, muito, muito boa tarde. Primeiro de tudo, N ta konvida kada un di nhos pa es live li pa konpartilha purkê N sa traze relatu di Kabu Verdi sobri Covid 19 modi ki dja spludi. I primeru di tudu ki N ten ki fla nhos é ki N ka sta li pa mal, N sta li pa ben. Komu notísias, povu ki sa ta sufri, ki tene ki ki kuza dja spludi, ka ta obidu nen na rádiu, nen na tilivizon, nen na jornal, nen na ninhun lugar. Nton, N faze rekolhas di informason rial, nhos intende li, informason rial, pa nu ben fala ku povu di Kabu Verdi na diáspora, famílias, pa fala ku famílias na Kabu Verdi y tanben pa governantis na Kabu Verdi obi es mensajen pa kon ki prinsipalmenti Primeru-Ministru y Prizidenti di Repúblika y Ministériu di Saúdi ke spesifikamenti kel ária la pa kon ki nu konbati es krizi ki dja txiga na Kabu Verdi. N sa ta ben fala ku nhos muitu profundu, tudu nhos ki sta ta entra es live nhos sa ta ben obi relatu la di Kabu Verdi. Nhos sa ta ben obi relatu di algen na Kabu Verdi. N ka pode poi rostu di kel algen, ma nhos ta obi-l di Kabu Verdi na kriolu, é ka na xinês, é ka na purtugês, é ka na fransês. Nton, kada un di nhos ki sta na live li, nhos ten un direitu di konpartilha y di nu konbati pa nu ajuda guvernu di Kabu Verdi, pa nu ajuda povu di Kabu Verdi, pa nu ajuda instituisons di Kabu Verdi a konbati es pandemia ki dja spludi. Na ilha di Mai, kuza dja spludi. N tene notisia. Na ilha di Santiagu, kuza dja spludi. N tene notisia. Na ilha di Son Visenti, kuza dja spludi. Kuza dja spludi, Kabu Verdi dja sai di kontrolu. I so ki un koiza ki é muitu inpurtanti é ki kel varianti li é más suavi, é ka ta leva-u a un stadu gravi klíniku di bu sta na ospital. Má postus di saúdi dja sta karegadu, ka ten spasu di poi pé. N sa ta ben traze nhos notísia ki é pa nhos pode odja. Obi, primeira informason ki N tene, nhos para li, xa-m odja, N manda un. Nhos obi ben, xa-m poi nha skutador pertu del, ki nhos ta odja pamodi é ka mintira. I N ka sta li pa N kondena ningen. Nhos sa ta obi? Axu ki N panha kuza eradu. Nhos spera li pa N poi skutador, otu skutador, ki é pa nhos pode obi midjór. Gentis, nhos konpartilha kel-li ki é mison di nos tudu. Nhos sa ta obi? Nhos fla-m si nhos sa ta obi. Nhos konfirma-m si nhos sa ta obi. Nhos manda notísia pa tudu algen. Nhos sa ta obi? Nhos fla-m si nhos sa ta obi. N krê obi li na live pa N pode poi nhos diretamenti di Kabu Verdi tistimunhu rial. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li, gentis. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Es ta fla ki ami é ami é alarmante. Ami N ka alarmante. N ka sta faze vídeo kontra polítiku, N ka sta kontra Ulisses, N ka sta kontra diputadu, N ka sta kontra partidu, N ka sta kontra Zé Maria Neves, N ka sta kontra ningen. N sta li ta da nha kontributu komu un direitu kabuverdianu sobri Covid. Ami, oji, N ta tirmina nha kuarentena. Purki mi N foi vítima del li na Mérka. Nton, kuzê sta lansadu pa tudu kau. Agora, mi N sa fala na Kabu Verdi, pô, li na Mérka, kuzê ki es ta fla-u? Covid 19 e ta panha-u, bu ten ki faze kuarentena. Kuarentena é 14 dia. Má gósi es tene-l 10 dia, di dia ku xinti sintomas ate dia ki bu para di xinti sintoma. Nhos obi es mensajen purki ami N ka sta pagadu, es mensajen é puzitivu pa ningen ki ta odja nhas live ki ka kre kontra Alex, pamodi li é ka Alex, kiston é ka Alex. Kiston é ka mi. Kiston é ka mi. Primeiro ministro, kiston é ka mi. Médikus, kiston é ka mi. Primeiro, presidente da república, kiston é ka mi. Kiston é ka mi. Ami N sta li komu un kabuverdianu ku un direitu di fala sen kondena ningen. Xa N tra kazaku pamodi Açores dja baza-m so na inísiu di introduson. Nton, N sa ta ben poi es relatu, nhos konvida algen más pa entra es live, nhos manda es notísia y emigranti ki sa ta bai pa Kabu Verdi, emigrantis ki sa bai pa Kabu Verdi, kansela bu voo. N ta konselha-u. Frontera sa ben fitxa. Purtugal dja spludi. É avion pa ba pa Kabu Verdi, pa entra na Kabu Verdi, bu ten ki ba via Purtugal. Y turismu na Kabu Verdi sa ben fitxa. Kuza dja spludi, dja sai fora di kontrolu, ma sta skondidu. Ma mi nha objetivu é ka skonde. Nha objetivu é ben fala pa ben. N sa ta ben fala pa Primeiro Ministru, N sa ben fala pa Presidenti da Repúblika, N sa ben fala pa governantis di Kabu Verdi, instituison, pa nu pode djunta pa nu konbati es pandemia. Pamodi ali nen dotor ka pode, pamodi na Kabu Verdi nu ka ten opinion. Povu di Kabu Verdi, ningen na mundu ten opinion própiu. Ki ten opinion é só kes algen di kes enprezas di ki sa ta trabadja nel ki ta pô na nos ta pensa tudu kuza. Es flaba ki vasina ta binha era kura. Tudu algen da palma, festa, bali, omenta más. Nton nhos odja. Es fla ki i maskra ki di kela. Podu maskra, dipôs fla no, ken ki faze pa tra tudu maskra, pa algen tra maskra. Pa algen ka fika ku maskra. Dispôs, torna podu tudu algen ku maskra. Nton dja nhos odja, jenti, es kuza li sta gravi na tudu parti du mundu. Agora nu ben obi es mensajen. Primeira mensajen nhos obi diretamenti di Kabu Verdi. Ami sta duenti, N ten 4 dia duenti na kasa ku gripi, ku anjina, ku febri. Mi nen ka sabe undi ki N panha pa mi nen ka ta sai di kasa ti kaba. Nen nha fidju tanbe ka ta mutu sai, N ten gana sai mo ki N pega-l. Pamodi ami o ki N ta sai senpri N ta poi nha maskra, nha álkol jel. Ami go N ka sabe na undi ki N panha gripi, gripi sta pa tudu kel rua li. Mi N ka sabe si é vizinhu di riba o kuzê, mas mi sta ku gripi, tosi dja para pa un santal di adju. Es para di N odja, inda ka tirmina nau. Ku limon, Kasi N fika ku anjina, ku dor di kabesa, kes kuza si, ma gripi kre dja spadja dentu Kabu Verdi, N ka sabe keli ki tipu di gripi propi. Gentis, dja nhos obi kel-li? Kel-li é un tistimunhu. N tene otu tistimunhu. N tene otu tistimunhu, purki, gentis, N ka sta li pa mal. N ka sta li pa mal. N sabe ki ta ser un xoki pa nos tudu imigranti. N ka sta li ta dizeja mal. N sta li ta traze kel ki sta kontese, ki nos nu ka sta ta odja nen na tilivizon, nen na rádiu, nen na jornal. Nu ka sta ta odja nos família mo ki sta vive. Nu ka sta ta odja situason mo ki sta vive. Ma prubléma é más gravi. Inda é ka kel-li. Kel-li é un algen Nhos konvida más algen pa entra pa N ta torna ripiti-l más un bês. É un live kurtu. N ta torna ripiti-l más un bês. Nhos entra pa N poi nhos más algen, purki nos imigranti, nos é parti integral di Kabu Verdi. Nos é kabuverdianu. Nos nu ten nos mãe, nos pai, nos fidju, nos irmon, nos primu, nos família, tudu é di Kabu Verdi. Mi N ka ten nada di branku. N ka ten tiu branku, kabelu finu, naris mo é branku. Ami N ka ten nada di xinês. Ami é kabuverdianu. Nton tudu nos imigranti, nos é 1.2 milhon di imigranti ki sai di país pa ben djobe vida. Nu ten responsabilidadi ku nos povu. É ka só manda dinheru. Dja subi 40 pur sentu. N ka sta na pulítika. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos. N sta ta papia ku nhos di fundu di fundu di nha kurason. Li N ka sta fala di nada di otu mundu. N ta torna ripiti es mensajen pa algen ki ka obiba ka N ta poi sugundu, ok? Nhos obi. Ami sta duenti, N ten 4 dia duenti na kasa ku gripi, ku anjina, ku febri. Mi nen ka sabe undi ki N panha pa mi nen ka ta sai di kasa ti kaba. Nen nha fidju tanbe ka ta mutu sai, N ten gana sai mo ki N pega-l. Pamodi ami o ki N ta sai senpri N ta poi nha maskra, nha álkol jel. Ami go N ka sabe nonde ki N panha gripi. Gripi sta pa tudu kel rua li. Mi N ka sabe si é vizinhu di riba ô kuzê, mas mi sta ku. Spera, ta kontinua. Gripi, tosi nha barba un santal di adju ku limon. Gosi N fika ku anjina, ku dor di kabesa, kes kuza si. Ma gripi krê dja spadja dentu Kabu Verdi. N ka sabe kel ki é tipu di gripi propi. Djente, nhos obi kel-li, Txa-m poi nhos sugundu tistimunhu. Ya bo kuza sa piora, bo fladu 7050 algen ki staba na I Love Cabo Verde, onti 600 kazu, oji sa mas, pamodi oji postu di saúdi sa banda algen, tudu Xa-m torna pô-l pa nhos obi. ki algen bai, ka ten kau propi di poi pe. É tristi propi kel-li, pamodi pa dexadu un festa di kel-la é pamodi es kre pa nu kontamina, pamodi nes épuka li é ma tudu algen ta kre ba festa, prinsipalmenti ken ki gosta di festa. I normalmenti es ka ta panha, ki ta panha é kenha ki ki nen ka ba festa, bu pode fla. Nhos, N ta torna ripiti-l, nhos txoma minis pa nhos obi kuzê ki sta kontise, kuzê ki kontise. Nhos obi ka N papia un kuzinha sobri es asuntu. Ya bo kuza sa piora, bo fladu 7050 algen ki staba na I Love Cabo Verde, onti 7050 600 algen na kazu, I Love oji sa Cabo Verde. mas. Pamodi oji postu di saúdi sa banda algen. Postu Tudu di ki algen saúdi bai. banda algen. Ka ten kau propi di poi pé. Ka ten kau di poi pé. É tristi propi kel-li, pamodi pa dexadu un festa di kel-la é pamodi es kre pa nu kontamina, pamodi nes épuka li é sima tudu algen ta kre ba festa. Gentis, agora xa-m ben fala go sobri kel-li ki guvernantis di Kabu Verdi é muitu inpurtanti nhos obi es mensajen. N ka sta li ta da pa inpurtanti. Ka interesan inpurtanti ka inpurtansan ma pa N fla N ka ta entra na pulítika. Ka ten pulítika. N sta na ária di saúdi di nha povu. Povu Kabu Verdi. Kuandu ki nu ta kumesa ser un povu nu ta kumesa ser un povu responsável? N fala ku un amigu oji, el fla-m si, Alex, Covid ta pasa si bu ten 14 dia dentu di kaza. Si tudu algen fika 14 dia dentu di kaza, Covid ta para di sirkula. Mas povu, nos povu é un povu ki panha festa faze Deus di nos povu. Povu ki sa vive na Kabu Verdi ba un festa, N ka sa kondena festa, nhos obi, N sa ta fala faktus. Fazedu un festa, ultimu festa, fazedu noiti branka, fazedu monti festa, fazedu monti kuza, mas N sa ta fala di kes ultimu li ki faze, dentu di praia. Na un festa di I Love Kabu Verdi, sugundi relatu ki ben di Kabu Verdi, 7050 algen na festa na I Love Kabu Verdi. É normal? É normal, gentis. Gentis, nhos konpartilha. Ka nhos ignora, nau. Ka nhos ignora, nau. Pamodi si bu ignora, bo é mau kontra bu povu. Si bu sa ta ignora es live, pamodi bo é kontra bu povu, bo é kontra bu família, bo é kontra bu vizinhu. Si bu sa ta ignora lives di kel-li, bu sa ta priokupa ku kadera di mudjer, ku festas, ku kel-li, ku kel-la, abo é kontra bu povu. É ora ki da un morti jeral ki bu ta ben txora pode ataki poi un live, já é tardi. Ora ki da un problema gravi. Agora nu analiza, ora ki ten un festa, ami N ba pa Brockton N ben ku Covid, ami nunka Covid tokaba na mi. N bai pa nha kumunidadi kabuverdianu, N konporta típiku di un kabuverdianu, mi. N ka sa, N ka sa fla tudu kabuverdianu, ma 99 pur sentu di kabuverdianu é omi, é super omi, é omen aranha, ta kridita ki Covid ka ta panha-l. Pamodi anos nu ta fla, nu ta tra ku grogu, nu ta tra ku vinhu, anos, anos é doutor, nu ta faze sumu, nu ta faze kel-li, nu ta. Kabuverdianu é un rasa ki é pa ba studadu. Kabuverdianu. Em plenu pandemia, bu ta faze un festa, un festa di 7050 algen. Ami N bai na un festa di bai 200 i tal, kuazi 300 algen. N ben ku Covid-19, N infeta nha namorada, Nton, N entra na kel spasu li. Ago nu analiza. Un festa fetu pa 7050 algen na Kabu Verdi, na praia, ki é I Love Kabu Verdi ki foi. Ami N ka sta kontra I Love Kabu Verdi. I Love Kabu Verdi pa intende. Nhos alkansa nhos objetivu ku dinheru, nhos faze povu bai, muitu bon. Ma nhos risponde-m un kuza, Abo ku ba festa, festa di kriolu é ka festa. Festa di kriolu é álkua, é badju, é droga, é fumu, é prostituison, é seksu, beiju, namoru, kontaktu, kóre mon, gravidez prekosi. É, é, é un disgrasia. Óra ki bu ta poi 7050 algen, sugundu informason ki nu obi ki ben di Kabu Verdi, xa-m poi, bu ta poi 5000 algen, xa-m poi, bu ta poi 1000 algen djuntu kabuverdianu na un festa, kantu kuantidadi di bibida ki ta bebedu, kantu droga ki ta konsumidu, kantu abrasu, pega mon, kóre mon, seksu, tudu sen kamizinha, namoru, kantu ki ten, kantu broxa, kantu, kantu ki ten, kantu perde sonu, ki óra ki ta detadu. Agora inda dentru di Covid 19, bu ta poi pulísia na porta, bu ta poi i, i karton, kel karton ki es sa ta fla, ki é un mintira, purki nhos obi li, tudu nhos ki toma ki tene kel karton, monti sta riba di kama detadu duenti, sta gravi. Ospital di Praia, postus di saúdi, ka sa po, ka, nu sabe modi, sen pandemia nu ka ten nen ambulánsia pa ivakua algen, pa sokore algen, konta más go pa un txada di algen. Nhos imajina, 600 algen, kel minina ki fla, el fla parse-l ki sta 600 algen ki testa puzitivu. Ami N ka se si é verdadi ô mintira, má xa-m poi 300 algen. Má é ka 300 algen. Agora, kantu algen ki ka ta ba testa? Kantu algen ki sta riba di kama duenti? É mili, é, números sta eradu. Kes númeru di statístika é di kes ki ba faze análise, ki ba faze testi. Nhos obi li, kel, kel númeru ki nhos tene na maiu, ki é, maiu tene, mos fla-m 260 algen, ô 100 i tal algen. Xa-m poi 100 algen. É algen ki ba faze testi. Ken ki ka ba faze testi go ki sta riba di kama duenti é más txeu di ki ken ki ba faze testi. Nton minina fla ki se rua di riba pa baxu karagadu, tudu algen duenti. Na algen ki ta mora riba di se kaza ki ki pos ta mora na prédiu, karagadu. Ma algen ki kes algen li ki N poi na vídiu ta papia é algen ki kantu N panha covid ki N sa ta papia kes. Gentis, ka nhos ignora es live li. É di bu responsabilidadi. Nu ten, nos, kada un di nos nu ten responsabilidadi ku nos família na Kabu Verdi. Nu ta manda-s dinheru pa es ba festa. Nu ta manda-s dinheru pa es ba kontamina. Nu ta manda-s dinheru pa es ba ten gravidez prekosi. Nu ta manda-s dinheru pa es ba bebe. Nu ta manda-s dinheru pa es ba droga. Nu ta manda-s dinheru pa es ba paródia. Nu ta manda-s dinheru pa es ba kunpra sapatu. Nu ta manda-s dinheru pa es ba kunpra kalsa. Nu ta manda-s dinheru pa es ba kunpra tilifoni. Nu ta manda-s dinheru pa es ba paga tilifoni. Nu ta manda-s dinheru. Nhos odja, é sô pa koiza boa. Sô festa, sô badjon. Sô badjon. Mi N ka sa kulpa guvernantis. Agora, N sa tirmina es vídeo kurtu. Guvernantis di Kabu Verdi debe ten más responsabilidadi ku povu di Kabu Verdi. Óra ki N ta fala-u guvernanti, é na todos vertentis, relijiozu, institusional, pulítiku, ekonómiku, sosial, edukasional, suguransa, saúdi, é tudu instituison, é jeral. Pais ten ki ser responsável. Mó ki un pai ta dexa un mininu ba festa di 5, 7050 algen na un festa I Love Kabu Verdi? Abo bu ka mo sa dexa pa bu fidju ben mata nhos dentu di kaza, ben kria nhos prublema? Kenha ki ka ba festa ta ser kontaminadu. Bo ki sa ta proteje, bo bu ta ser kontaminadu pamodi bo dentu di bu kaza, dentu di bu komunidadi, dentu mo minina fla se fidju ka ta nun kau, el e ta uza alkua, tudu bes ki el ta sai alkua na mon, sanitizer, el ningen e ka txiga pertu ningen, mo ki tene covid 19, mo ki sta riba di kama ku anjina, dor di kabesa, dor di bariga, duenti, ka nen vos ka ta konsigi papia. Ker dizer, é un xuxadera, ka? Ha? Djentis, nhos obi li, é di risponsabilidadi gravi. Guvernantis di Kabu Verdi ten ki ten ki kansela es fin di anus na Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi ka kre sabe, guvernantis. Ulisses Correia Silva, povu kre poi nhos na prublema. É un é un krizi ki sa ta ben da na Kabu Verdi. Entrada 2022, skola modi ki ta ba skola? Bo mininu sa preparadu pa skola? Ki prugrama, ki árias di di sanitizason, ki árias di di saúdi, mesmu non so fíziku mas mental, prusoris, alunus, taksistas, transporti públikus. Ah, ki soluson ki sta ki nhos ten ki pensa pa nhos trabadja nes sentidu? É abri skola pa covid intupi skola pa nhos torna fitxa skola pa resebe propina pa mininus ka ba skola pa mininus sta duenti e vasinadu monti di algen es ka sa fazeba festa kala un monti algen go tudu duenti nton é pa kela ki bali gosta otu sta na terseru ah ora ki fla n fla oji un doutor sinhor José Reis ki é samo iPhone É só ma iPhone, pamodi ten país ki sta na kuarta dose, sa ta ba pa kinta, pa sexta, inda e ta ba para. Di li ti fin di 2022, algen ta ba para 9 dose, 8 dose, 15 dose, 14 dose. iPhone si kumesa, iPhone 1, iPhone 2, iPhone 3, iPhone 4, iPhone 5, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 7, 8, iPhone kel-li, iPhone kel otu, iPhone, iPhone. Nton, gosi nu sta na iPhone 13 Pro. Kada anu ten un iPhone. Ma kel di dozi li, na un anu dja sta na 3 dozi. É, é normal. Es koiza li é xuxadera. É o kual é pulítika ki foi inplimentada. Nhos ta lenbra? N ka sa kulpa guvernantis. Gentis, N sa fala nhos kel ki kontise. Nhos obi. Nhos ta lenbraba ki fazedu festa so pa kenha ki tene karton. Nhos ta lenbra kel-li? Fazedu na San, no Santo Amar. N ka sta na pulítika, sinhor Ulisses. Ulisses ba fazeba un kanpanha la na Tarafal, ka? N ka sta na kanpanha. Mi N ka ten interesi. Mi N ka ten interesi ku nada. Mi N ka meste nada di nhos, nada. Mi N ka meste nada di ningen. N ta trabadja, N ta vive nha vida. Ma N ten un responsabilidadi ku Kabu Verdi, pamodi mi é kabuverdianu. I N ta lenbra Ulisses baba Tarrafal ba fazeba kanpanha di vasinason ki era pa pode tinha festa di Nhu Santu Amar i tanben kel di Santa Catarina fazedu mesma koiza. Nton, fazedu kes festa, ka? Fazedu. Tudu joven bai pa povu di Kabu Verdi pa festas ta mata ses mai, pa festas ta mata ses pai, pa festas ta mata ses mudjer, pa festas ta mata ses fidju. Povu di Kabu Verdi pa festa é kapaz di faze tudu, pamodi é un povu ki panha festa e torna-l na Deus. Ti Deus, povu ka ta ba ka ta ba igreja, povu ka ta ba lova Deus, povu ka ta pega Bíblia, ka ta midita na palavra, ó ki ten Santu Amar, ki é dia di un santu di igreja, ma mi N ka é katóliku, N ka ta kridita na kes santus la, N ka ten nada kontra, ma N ta rispeita-s. Ma di noti na festa, tudu algen ta sai di Mérka, di Olanda, di Fransa, di Inglatéra, di Purtugal, di Olanda, ta ba na Sinhora da Luz da Maio, abo bu ka ten nada a ver ku nada. Bo ka ten prezensa di Deus. Ker dizer, festa ta trau po a Santa Catarina. Kel-la ki é bu Deus. Festa ta trau po a pasa fin di anu na Kabu Verdi. Kel-la ki é Deus, ka? Kel-la ki é Deus. Kel-la ki é Deus. Ala kuza dja spludi. Na Europa, Holanda sta fitxadu. Fransa sta ta fitxa. Fitxadu tanbe. Purtugal dja spludi. Sta na, di onti pa oji dja spludi. Pasa más di 80 mil algen puzitivu testadu un bes. Na Kabu Verdi, na Praia, ka ten númeru. Na Fogu ka ten númeru. É só algen ki, ki ba faze ma postu di saúdi ka ten spasu, ka ten kit pa tudu algen. Ka ten spasu pa tudu algen. Ka ten mákina pa faze tudu mundu análise. I kuza dja spludi. Kual é soluson? Presidente da República, Senhor José Maria Neves. Qual é solução? Cabo Verde, nhos obi li. N ka sa kulpa Zé Maria Neves ningen, N ka sa kulpa ningen. N sa li pa N fala pa ben. Cabo Verde é ka txikeru di porku. Algen di Cabo Verde é ka un porku. Nen porku ka ta matadu pa botadu karni. É ta matadu pa kumedu karni i pa bendi pa pode kunpra medikamentu, kunpra sapatu, kunpra kuzas pa ba skola. Nen kabra ka ta matadu. Bu ta kria kabra pa tra leiti, pa da keju, pa bende karni, pa pode sobrivive. Anos é ser umanu, povu di Kabu Verdi. Governantis di Kabu Verdi, anos é ser umanus. Diputadus na parlamentu, anos é ser umanus. Nos tudu é ser umanu. Nos é kriason di Deus, a imajen di Deus. Nos nu foi fetu pa nu ben goberna es mundu. Nos nu foi fetu pa nu ben ten puder di kontrola tudu kes otu seris vivus, kriason, faze agrikultura, faze kumida, faze medikamentu. Deus da-nu tudu es sabedoria. Nhos sa ta obi? Deus da-nu tudu es sabedoria. Deus faze-nu komu un ser rasional, a se imajen. Úniku rasional é ómi, sugundu ensinu bíbliku. Faze-nu a se imajen. Jizus móre pur kauza di nos pekadu. Jizus ben mundu pa salva-nu. Agora, kel-li ki é salvason ki nu ta, kel-li ki é prenda ki nu ta da pa salvason di morti di Jizus, é kel-li ki é salvason ki nu ta prokura. Pa bu sai di Merka, pa bu pasa féria la na Kabu fin di anu na Kabu Verdi, bu ten ki ba fin di anu, bu ten ki ba Ilóf, Kabu Verdi, ô bu ten ki pasa la na i Nhu Santu Amaru ô Nhu Santa Katarina, inda pur sima pa bu txobra dozi na bu korpu. É kel-li ki é situason ki nu tene. Governantis di Kabu Verdi sta un dizórden na Kabu Verdi, na tudu sentidu, na família, na amigus, na kumunidadis, na skóla, jardin mo ki ta fika ku mininus. Entrada di 2022 mo ki jardin ta fika? Modi ki na kondutoris di iasi ku taksi ta fika? Kes meius di transporti públiku, ningen ka ten karu na Kabu Verdi. Li na Merka, ami, si N kre ba un lugar, N ta entra nha karu, mi so ki ta sta, si kre N sta ku Covid, ningen ka ta entra nha karu, N ka ta da ningen buleia, ka ten ningen, N ten komu di proteje, N ka ta, N ka ta toma otokaru, N ka ta toma train, N ka ta ba diskoteka, N ka ta ba bar, N ka ta ristoranti, N ka ta nunhun lugar, N ta fika dentu di nha karu, N ta inkumenda kumida, ta traze-m, ta txiga ta pon-el la pa tras na karu, pamodi li tene kondisons. Si na país dizenvolvidu, Nhos obi mo ki N ta faze. N ta pega tilifoni, N ta txoma kau di pizza, o kau un ristoranti, o un supermerkadu, ki é Stop and Shop, o Whole Food, o Trade Choice, or however, you know, o un kualker des, o Target, o Walmart, o un kalker. Mesti, pur izenplu, banana, papaia, sinora, pimenton, N ta faze lista, N ta txoma-s, N ta papia ku es, N kre kel-li, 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 N kre kel-li. Ten un sirvisu ki ta txomadu pick-up. Nton, es es ta fla-m si, Di li un óra bu ta ben buska. Óra ki sta tudu panhadu, ki sta na kaxa, tudu inbaladu ô na, ô na bólsa, bu ta ben buska. Sin ki es ta fla na tilifoni, bu ta ben buska i bu ta para la na stason ki ki é pa spera. I es ta fla na kuza ki é pa para, ki é pa spera. Nhos obi, ki é pa spera, bu ta fla númeru 1 ô númeru 2 na lugar di karu para. Númeru 1 ô númeru 2 ô númeru 3 ki é pick up, ki é pa panha, ki é pa resebe. 1 ô 2 ô 3 bu ta txiga, bu ta txiga bu ta kalka na tilifoni, bu ta manda-s mensaji dja txiga, es mes ta fla si abri i mo ki es ta fla-l me trunk, pa abri kel parti di tras di maleta, porta maleta. Bu ta txiga bu ta abri, es ta ben es txiga es ta pô el tudu la dentu, pam pam pam, pagamentu é online, bu ka ten kontaktu ku ningen dentu di loja. Kel é na país dizenvolvidu ki kau sta pretu. Ago imajina go na Kabu Verdi. Nhos risponde-m nhos, imigrantis, nhos risponde-m. Nhos imajina, abo ta sai di Merka, di Olanda, di Fransa, di Purtugal, di Inglatéra, di undi ki for, pa mete kabésa na un lugar ki nen un sirvisu, en plenu pandemia, ki ta fazedu un fésta di 7500 algen, 7050 algen ki es fla ba kel fésta. 7050 algen, mi nen ka sa fla-u di présu di bilheti, nen kantu ki es faze, kel-la ka bali. Nhos imajina. Ya, nhos odja, nhos odja kila ta flau na Purtu, na, na Purtugal, Carla Alicia fla un kuza muito importante. É poi ki na Purtugal ten lugar ki ki ta levadu bu kumida na porta. Bu ta txiga bu ta podu kau ta panha. Li tanbe, lau, li, lau, lau, i li é si, na Merka é si. Na Merka, si Purtugal é si, konta más Merka. Sa ntende? Ka nen, ka nen kuza nau, ka nu for. Inpurtánsia na Kabu Verdi. Mo ku, na ki karu ki bu ta bai? Bo ten karu? Ken ki ten karu é so governantis ku algen ki ten kondisons, famílias di ken ki ten dinheru. Koitadu ten karu? Koitadu ta panha taksi. Óra ki el panha taksi, el ta infeta taksista. Óra ki kel taksista kóre karu, el ta infeta kel otu klienti. I taksista ta infeta otu taksista. Kondutor di iasi tanbê ta infeta tanbê, pamodi tudu algen ta munta iasi pa ba somada. Ningen ka sta somada na se karu. Ka ten karu pa algen, ka ten konboiu, ka ten nada. I é na iasi. Nton, é un afrónta ki sta déntu di Kabu Verdi. Es 2022 li é sériu. Es ta fla ki Alex é mau, ami é kontra Kabu Verdi. Ami é kontra Kabu Verdi. É kel análisi li ki debe fazedu na tilivizon di Kabu Verdi. É kel análisi li ki debe sai na jornal. É kel análisi li ki debe sai na rádiu. Prugramas na rua, prugramas na skóla antis, prugramas na kumunidadi, prugramas déntu di famílias, prugrama pa luta kontra es Covid-19. É ka prugrama di faze I love Maio, I love Praia, I love Cabo Verde, I love kel-li i baza festa na rua, kanpanha na rua, poi algen mo dodu. Gosi di go prublema dja da. Modi ki ta rezolvedu es prublema? Ospital ka ten lugar di resebe algen, ka ta ten. Bom, ospital di Cabo Verde ka ten kondisons. Nu ka ten anbulánsia, nu ka ten kondisons. Postus di saúdi sta karagadu, ka ten kau di poi pe, sugundu informason di minina. Nhos ta atxa ki kel-li é normal? Alex é kóntra Kabu Verdi? Ha? Agora, kel-la ki nhos ta dizeja, sima se fla, you deserve it or what? Nhos ta dize, nhos ta, nhos ta, nhos, nhos merese kel-la ô kuzê? Nhos ka ten responsabilidadi, povu di Kabu Verdi. Jovens ka ten responsabilidadi i nen nhos sa ta ba briga festa fin di anu. Ulisses Correia Silva. Nos tudu sabe kuzê ki é Kabu Verdi. Ningen, N odja live oji di António, di Alvarenga y tanben di sinhor José Reis. Tudu algen sabe kuzê ki sta pasa. Es, es ka meste nen fazeba kel live sobri Amadeu di Justisa. Tudu mundu sa ta odja kuzê ki sta kontise. Tudu mundu. Stadu kaladu go. Tudu mundu sabe tudu kuza. É más é blá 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 blá. Tudu mundu sabe tudu kuza, jenti. 2022 é un dos, é un, é un entrada di disgrasa. Pamodi? Abo, po, po dexa un festa di 7050, 7050 algen, jovens, ku álkua, ku sigaru, ku prostituison, ku seksu, ku beju, ku kori mon, ku lagadju, ku badja, ku perde sonu, ku tudu kel movimentason di loukura. Kel-la é un. Agora, tudu kes festa fin di anu ki ta fazedu, tudu kes, kes paródia ki ta fazedu, tudu kes saída, tudu kes festas di noiti branka, di kel otu, di noiti di kel-li, di kel otu, di kel otu, más kel otu, más kel otu, más kel otu, dentru di pandemia, un país ki nen pa bu kunpra un kumida u ka ta lebadu na porta di bu kaza, ka ten inkumenda, ka ten modi ki é admisível isu? Nhos responde-m. Pamodi povu, povu kre festa. Povu di Kabu Verdi kria Deus di povu di Kabu Verdi ki é festa. É kela. É pamodi so na un povu ignoranti, é so na un povu ki ka ten responsabilidadi ki kela ta kontise. É moda N ba pa kel festa kuza di Brockton la, N sta na kau di merkanu, mi N ta trabadja na kau ki ten 34 mil studanti na universidadi. Nu ta sirvi 9 mil pratu pa dia na nha diner, na nha lugar ki N ta trabadja. Ma nunka N panha Covid la. Ma N ba un festa di 30 i tal algen, ô N ba Brockton, N ba un ristoranti ki ta leba kre kre txiga nen 50 algen ô 60 algen. N ba mas un iventu, N ben ku Covid-19 pamodi ami é kriolu, N ta pensa mo kriolu. Ker dizer, N ka ta poi luvas, N ka ta poi sanitizer, N ka ta poi Maskra N ka ta kuida, N ka ta faze nada. Pamodi nos é un povu ki presiza. N ka sa ta fala di guvernanti, mal di guvernantis, nau. N ka sa fala mal di povu na Kabu Verdi, N sa fala na jeral. Kuzê ki bu ten ki sai di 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 Merka pa pasa féria la Kabu Verdi dentru des vasi, dentru des Covid 19, des pandemia li, ki kuza dja spludi dentru Kabu Verdi? Agora imajina si fitxadu aeroportu. Imajina bu bu ba Cabo Verde bu panha Covid na dias ki bu ta ben bu ba fazi testi ka ta da bo ku trabadju na Merka bo ku trabadju na Holanda bu trabadju pamodi paródia pamodi briu di korpu ka. Agora imajina go aeroporto abo ten kumesa trabadju pamodi na, na stranjeru trabadju ka ta brinkadu. Nhos obi, trabadju ka ta brinkadu. Agora, bu ta podu 15 dia na kaza. Dispôs di 15 dia, bu torna fai testi, bu torna da puzitivu. Es ta lonba-u más 15 dia. Un mês. Trabadju ten tenpu splerau. Bu kre pamo kriolu ka ten responsabilidadi? Inda tudu ta mete kabesa pa Kabu Verdi, pamo é festa ki é vida di kabuverdianu. Es mumentu li é mumentu di kontenson. Povu di Kabu Verdi, é ka mumentu di festa. N ta para pa li, N ta dexa nhos obi es, nhos obi mas un bes es tistimunhu. Nhos obi es mas un bes es tistimunhu, primeru tistimunhu, pa nhos odja situason mo ki sta, ok? Nhos obi. Ami N sta duenti, N ten 4 dia duenti na kasa ku gripi, ku anjina, ku febri. Mi nen ka sabe undi ki N panha pa mi nen ka ta sai di kasa ti kaba. Nen nha fidju tanbe ka ta mutu sai, N ten gana sai mo ki N pega-l. Pamodi ami o ki N ta sai senpri N ta poi nha maskra, nha álkol jel. Ami bo ka sabe nonde ki N panha gripi, gripi sta pa tudu kel rua li. Mi N ka sabe si é vizinhu di riba o kuzê, mas mi sta. Nhos obi, ka? Nhos ba ta obi, inda ka tirmina nau. Gripi, tosi nha barba un santal di adju ku limon, gosi N fika ku anjina, ku dor di kabesa, kes kuza si, ma gripi krê dja spai dentu Kabu Verdi, N ka sabe ki di ki tipu di gripi propi. Nhos obi kel-li, ka? Kel-li é algen ki sta dentu di kaza ta proteje. E ka sabe mo ki e panha-l. Nu odja mas un otu algen. Ya bo kuza sa piora, bo fladu 7050 algen ki staba na Ilove Cabo Verde onti 600 kazu, oji sa mas. Pamo oji postu di saúdi sa banda algen, tudu ki algen bai ka ten kau propi di poi pe. É tristi propi kel-li, pamodi pa dexadu un festa di kel-la é pamodi es kre pa nu kontamina, pamodi nes épuka li é sima tudu algen. Dja nhos obi? Kel-li é algen na Kabu Verdi, kantu N txiga ki N ben di Brockton ku Covid 19 i algen ki sa ta da mi forsa ta fla-m, Alex kuidadu, ten kuidadu, kume, deta, diskansa, kel-li kel-la. Oji é mi ki sta da-l konsedju pamodi nen festa e ka bai, e ka sabe na undi ki es panha-l, kuza dja lastra. Gentis, N ka sta li pa mal. Obrigadu António Livramento, N ka sta li pa mal. Governantis di Kabu Verdi, N ka sta li pa mal. N ka sta li pa mal nau. N sta li pa ben. Ben ka ta resebedu, ki ta resebedu é mal. Ben ka ta resebedu, verdadi ka ta resebedu, ki ta resebedu é mintira. N traze es notísia purki Ninhun di nos na stranjeru nu sta nganadu di es prublema ki sta kontise na nos kumunidadi i ti li na Merka i na Olanda, na Fransa. Kabuverdianu nos é un povu di ta vive na mintira, ta vive na iluzon. Nu ta fika, pur isu ki nu ta briga ku konpanheru. Nu ten falta di entendimentu i di sabedoria. Nu ta fla nos é más pertu ku fransês, más pertu ku olandês, más pertu ku merkanu, más pertu ku xinês. Anos é más pertu ku tudu rasa na mundu. Pur isu ki nos nu ka ten vós. Tudu opinion, algen, kada algen ta ben ku se dodisi, ma tudu opinion, tudu kuza ki sa kontise é ka nos disizon nau, é disizon di ses. Es ki kria kel kuza li, es ki tene-nu nel. É es ki tene-nu nel. Pamodi kel-li, kel-li sta provadu ki es tinha objetivu di es ganha dinheru ku el. Dja sta na más di ka sei kantu trilhons, más di 30 trilhons di dóla gósi li i tudu dia es sa ta omenta dinheru. Gósi otel dja fitxa, ristoranti sa ta fitxa, avion sa ta para, barku sa ta para, tudu kuzas, tudu kes sinhoris di dinheru, tudu blokiadu, banku blokiadu, tudu. Gósi é sô indústria farmasêutika. Nhos repara, nhos ta odja. Nhos abri odju. Tudu algen ki ten se restaurant na Cabo Verde sen fitxa, nhos ta pasa difikuldadi. Tudu algen ki ten dinheru na banku sa ben fitxa, nhos ta pasa difikuldadi. Gosi tudu kuza gasta dinheru é ku kel pandemia li. Nhos ta atxa ki é normal? Ha? Mundu ka sta na fin nau. Mundu nunka ka ta sta na fin. Deus é grandi, Deus é poderoso. N ka sta ta ben entra más fundu sobri es asuntu li, purki segu ka ta mostra segu kaminhu, ka sin? Nu sta na un mundu di skuridon, na un mundu di lokura, na un mundu na undi ki mintira ten más puder di ki verdadi, na un mundu na undi ki sapatu ten más valor di ki konhisimentu, na un mundu ki tilifoni ten más valor di ki konhisimentu, na undi ki festa ten más valor di ki Deus. Tudu muda. Nton, kada un di nos é grandi. N ka sen kulpa Ulisses, N ka sen kulpa Zé Maria Neves, N ka sen kulpa ningen. Es mundu sta nun situason di mentira ki sta goberna mundu. Sigundu Deus fla, ser amigu di mundu, bu ta ser inimigu di Deus. Nhos poi kel-li na kabésa. Tudu algen ki sai di di undi bu ta sta ku bu família, ku bu mudjer, ku bu fidju, pa abandona bu kaza pa pasa féria di briu la na Kabu Verdi, signifika pamodi ta kusta-u karu. I povu na Kabu Verdi, bo ki sa ta briga pamodi ten ki ten fin di anu, Ulisses debe kansela moku, poi pulísia na rua, poi tudu algen dentu di kaza. Kansela moku, Ulisses. Kel-li é ku puder ki N sta fala-u. Ten ki fitxadu igreja tudu kau, ka ten nada. Fitxa tudu kau, pamodi si ka fitxadu, presu é karu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Ki Deus ta bensua nos kaza i nos família, purki Deus é puderozu. Deus ka ta brinkadu ku el. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, sima N sta fla nhos, forsa i korajen. Voz di kultura, kultura é povu. Ka pode ten kultura sen povu. I si povu sa ta sufri, kultura ta kai. Purke na povu ki sta kultura. I dentu di kultura bu ten abitu, bu ten kustumu, bu ten tradison. Dentru di kel di di povu bu ten famílias, ki é pilar di un sosiedadi. Un sosiedadi sen família ka e ka ten pilar. Bu ten ki ten família pa enraiza kel spiritu kabuverdianu, un família kabuverdianu. Mas povu troka tudu kel étika i mural di un kabuverdianu, di un ómi kabuverdianu pa festa, álkua, paródia, seksu, vida boa. Agora nu ta kodje, ta spera ki Ulisses ta obi es mensajen, ki Zé Maria Neves ta obi es mensajen. Nhos ten ki reúni, faze un reunion urjenti manhan, ô oji mesmu, un reunion urjenti di stadu di emerjênsia, purki presu pode ser karu dimás. Ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. Nhos konpartilha es live, nhos faze-l txiga na más algen pusível. I ki Deus ta bensua kada un di nos nos vida. Thank you, thank you.